Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka nehˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka nehˉ 16 te 18 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui caˇ tuˬ ce ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hui hk'e mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˆ taˇ te. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui caˇ tuˬ ce ve htaꞈ shu g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ hui ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi maˇ sha tuˬ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui caˇ tuˬ ce htaˇ, oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ leh mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui caˇ tuˬ ce ve htaꞈ shu maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa mawˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa htawˇ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ ce ve awˬ lawn. Yuˇdaꞈ chaw hui bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, bon heuˆ ve chaw teˇ hpaˍ, bon hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ nyi caˇ tuˬ ce ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ teˇ nyi leh shiˉ peuˍ awˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a peu-eˬ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ caˇ tuˬ maˇ ce k'o maˇ hpehꞈ ve awˬ nyi kaꞈ teˇ nyi cawˬ ve yoˬ. Awˬ nyi oˇ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. The Day of Atonement tehꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 29 te leh 34 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ, awˬ g'uiˬ kaꞈ maˇ g'a dawˬ, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ g'a hehnˇ, naˍ manˇ kaꞈ maˇ g'a shehˍ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ g'a tcuhˉ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh zuhꞈ leh kanˉ te daꞈ ve kaꞈ maˇ g'a te k'oˆ leh, hk'a caˆ-ehˍ hk'a dehꞈ kehˬ lehˬ bvuhꞈ maˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Beˍyaˍmenˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ce taˍ ve htaꞈ Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, Baˍlaˆ g'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chiˇ baˬ haˉ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a tuˬ, nawˬ Baˍlaˆ g'uiˬsha ve, Baˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha ma ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, Saˍmo-eˍlaˆ kuˬ piˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Miˇsaˍpaˍ lo hpawnˬ hpoˆ laˬ leh, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo te leh shu ceˬ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ Paˇshaˉ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ g'a te ve, peuˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve Neˍhaˍmiˆ kaꞈ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui htaꞈ heuˆ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ tcuh ve htaꞈ Neˍhaˍmiˆ liꞈ 91 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Moˉseˍ kaꞈ, Siˉnaˍ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha geh 40 nyi 40 haˉ chehˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ce ve tehꞈ, Tawˆ k'ai ve liꞈ 24:15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'e le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo shu ceˬ te chehˇ taˍ ve Daˍyeˍlaˆ kaꞈ, 21 nyi hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce ve awˬ lawn Daˍyeˍlaˆ liꞈ 10, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ bon kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ maˇ caˇ caˇ hehꞈ te leh, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ, caˇ tuˬ ce leh neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw hui ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ce ve lehˬ, bon liˇ shiˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, caˇ tuˬ ce ve awˬ yanˇ gaˬ la ve k'o, caˇ tuˬ g'a ce ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ chehˇ a htaˇ lehˬ, caˇ tuˬ ce tuˬ maˇ loˍ. Hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ yuˬ hpaˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, caˇ tuˬ ce ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ leh maˇ chehˇ-oˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ tuˬ taˇ ce tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ. Ce tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ chi tiˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ce ve hk'e le taˇ te tehꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui caˇ tuˬ ce ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e te ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˍ ve le k'oˆ k'o, chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, shu taˍ uiˍ laˇ tuˬ awˬ pon, shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon ceh, meh htuˉ peu hpa veuꞈ deh leh caˇ tuˬ ce ve awˬ ha tawˆ la tcuh ve naˉ, oˉ k'oˍ mehˆ hpfuhˇ maˇ tcuhˇ ve, oˉ k'oˍ maˇ peuˬ naˍ maˇ maˇ shehˍ ve hk'aw lo, yawˇ caˇ tuˬ ce chehˇ ve yoˬ tehꞈ shu g'a shiˍ tuˬ awˬ pon te ve, hypocrite tehꞈ k'oˆ ve le. Maˇ hkawˇ k'o, hanˍ saˍ ve awˬ ha te ve hk'e le naˉ, maˇ heˆ heˆ kaꞈ te maˍ ve, te maˍ ve pa taw, caˇ tuˬ ce ve chaw te maˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, nyi ma teˇ maˬ k'o, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ caweh te leh, meh htuˉ peu hpa veuꞈ deh leh hk'awꞈ laˉ hkaˆ pfuhˍ a k'o, dawˇ haˍ ve awˬ heˆ yoˬ k'oˆ leh, awˬ heˆ ceh te ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi hk'e taˇ te k'oˆ ve le. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Shu g'a mawˬ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shu mawˬ leh, oˇ caˇ tuˬ ce g'a ve law, a lo, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ jaˇ law k'oˆ leh chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a-oˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ceˇ, nawˬ hui caˇ tuˬ ce ka htaˇ, oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ maˇ shehˍ leh mehˆ hpfuhˇ tsuhˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui caˇ tuˬ ce ve htaꞈ shu maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ ve nawˬ hui ve Awˬ pa mawˬ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, shu maˇ mawˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ mawˬ tuˬ ceh te k'o, chaw yaˇ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ mawˬ kuiˬ lo chaw yaˇ mawˬ tuˬ ceh maˇ te leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'ai ve k'o, G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve k'o, chi pa taw caˇ tuˬ ce htaˇ chaw yaˇ taˍ uiˍ laˇ ve htaꞈ heuˆ a laˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ a laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ tuˬ ce puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 58 maˬ, ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, ngaˬ heuˆ gaˇ ve ce ka ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Shu htaꞈ fawˉ mehˍ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ-oꞈ. Fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ-oˆ. Awˬ meuꞈ ve chaw hui htaꞈ caˍ piˇ leh, yehˬ k'a maˇ cawˬ ve haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve yehˬ miˉ hpaw piˇ-oˆ. Veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw hui htaꞈ feuˉ piˇ deh piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ga piˇ tuˬ taˇ leuˉ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo le, k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ce ka ve awˬ liˇ htaꞈ nawˬ hui te ve aꞈ kehˉ, i jaˇ ve chaw, loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ-oˆ. Oˇ ve k'o, nawˬ hui ce ka chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh te chehˇ leh peu eˬ ve laˇ k'o, maˇ heˆ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co ha hpawˇ k'o, caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ lo awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ce ve k'oˆ ve chaw, maˇ caˇ ve naˉ teˇ hpaˍ k'o, vaꞈ shaˍ maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ k'o, nuˇ shaˍ maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ k'o, g'aˆ shaˍ maˇ caˇ ve, vaꞈ shaˍ maˇ caˇ ve pa taw awˬ suhˍ mvuh ve awˬ suhˍ taˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve, nyi ma shiˍ htaꞈ awˬ cu hoˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ, awˬ shehˍ htaꞈ awˬ cu hoˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ vaꞈ shaˍ maˇ caˇ ve pa taw ponˬ ve, chi pa taw chehˇ sha gaˇ k'o kaꞈ caˇ tuˬ chehˇ awˬ g'a ce ka ve yoˬ. Chaw caˇ tuˬ ce ve pa taw awˬ to chehˇ sha puiˉ ve. Yaꞈ nyi awˬ co k'o, caˇ teˇ liꞈ te ve ready made caˇ tuˬ pehˇ jaˇ le. Caˇ teˇ liꞈ ve 2 miˬniꞈ 3 miˬniꞈ awˬ hk'aw lo caˇ teˇ liꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ chi chemical tehꞈ k'oˆ ve yawˇ teh hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ a ve pa taw, caˇ maˇ k'o, awˬ to htaꞈ chehˇ haˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw caˇ tuˬ chi maˇ caˇ cawˇ ve htaꞈ ce leh caˇ cawˇ ve htaꞈ caˇ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve law. Nyi ma teˇ maˬ caˇ tuˬ ce ve, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve k'o, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ, g'aˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ lehˬ caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ e lonˉ Eˇvaꞈ htaꞈ neˇ haiˬ beˬ htaˇ, caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chi maˇ maˇ cawˬ ve yawˇ maˇ beˬ. Caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ caˇ tuˬ pehˇ jaˇ-oˬ mehˍ, dawˬ tuˬ pehˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ na aˉ va miˬ tcuhˉ hpawˇ lo, ehˉ paˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ biˬ yaˍ dawˬ ve k'oˆ ve, biˬ yaˍ dawˬ ve k'oˆ ve chaw iˉ shiˍ g'uiˬ dawˬ ve hk'e ceh shawˍ ve law. Chi pa taw leh, saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ laˬ k'o kaꞈ, oˇ ve chi teh la ve dawꞈ dawꞈ k'o, shu teˇ hpaˍ yuˬ teh la ve dawꞈ k'o, yawˇ hui awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ heˆ-o ve hk'e le k'ai ve law. Awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ dawꞈ a ve pa taw, hehˆ paˍ chaw biˬ yaˍ dawˬ ve, shu liꞈ dawˬ ve k'o, chaw yawˇ hui awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ ve hk'e le te shawˍ ve law. Ngaˬ hui dawˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ceuꞈ jaˇ, caˇ puiˉ jaˇ, dawˬ puiˉ jaˇ, caˇ ve dawˬ ve pa taw daꞈ ve awˬ bon a ciˉ cawˬ kaꞈ, maˇ daꞈ ve awˬ bon maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ k'o, neˇ haiˬ caˇ ve htaꞈ cuˇ leh beˬ laˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jaw k'ai g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ le le te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve, neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ piˇ ve k'oˆ ve, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ, chi hk'e le ve kanˇ paˆ cawˬ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ ce leh awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha geh ve kanˇ paˆ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve lehˬ, neˇ haiˬ htaꞈ g'aꞈ poˬ tuˬ awˬ pon kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍlaˆ g'uiˬsha leh Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve htaꞈ cuˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ leh, g'aˇ tcuh piˇ ve, ponˬ piˇ ve, Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ taˇ k'oˆ taˇ jaw ve yoˬ. Venˇbaˆ kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˉ leh haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ la ve yoˬ le. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo leuˉ leh haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ puiˉ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ kehˉ leh gaw leh awˬ yanˇ yuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo leuˉ leh neˇ daꞈ la ve, leuˉ leh meuˆ daꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve teˇ ceuˬ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi ma co ha awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le awˬ pon daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw hui hk'e le shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ hoꞈ awˬ ha te ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tuˬ ce leh bon ceh tiˉ lawˬ k'oˆ k'o, a shu lawˬ taˍ tuˬ le, lawˬ maˇ taˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw le, awˬ yanˇ awˬ ti hk'a leh fuiˍ teh taˍ, awˬ yanˇ hk'a leh fuiˍ teh taˍ, peuˬ k'o liꞈ hpu g'aw, k'a muiˬ liꞈ k'a G'uiˬsha chiˇ mvuh bon lawˬ, dawˇ law taˍ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ pon bon lawˬ, liꞈ hpu g'aw k'a muiˬ hkawˇ k'a bon lawˬ, hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ maˇ k'oˆ, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ cuˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh awˬ ti teˇ ti awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ teh taˍ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh ciˇ k'ai k'o, chi ve lehˬ cawˇ ve caˇ tuˬ ce ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ leuˉ leh heh la piˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la k'o, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ tuˬ awˬ pon chi chi ve ve taˇ te chehˇ. Awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha paˇ lo jiˆ k'ai sheˍ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo lawˇ peu teˇ nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a gu g'a hehˉ taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve te leh, dawˇ law taˍ ve kanˉ htaꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ te peuˬ g'a tuˬ, awˬ to htaꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui jaw k'ai g'a tuˬ, tawˍ daꞈ g'a tuˬ, hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ hk'a leh henˇ hpehꞈ jawˬ hpehꞈ tuˬ, maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a leh maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ tuˬ leh, teˇ nyi ma gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve a puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve caꞈ laˇ taw laˇ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te leh awˬ bon g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo kanˉ te ve shu mvuhˇ shu miˬ awˬ baˬ lo tawˆ leh kanˉ g'a te ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve hk'oˆ bon naꞈ laˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ beˬ ve leh haiˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai hpehꞈ tuˬ leuˉ leh caˇ ve dawˬ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te pui tuˬ, maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai puiˉ leh caˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ caˇ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui yaˇ hu duˬ kuˬ k'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htaiˇ mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ kaꞈ lo g'a chehˇ ve kanˉ g'a te ve, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi htaꞈ g'a hpaˇ daꞈ ve, miˇ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ g'a hpaˇ daꞈ leh kanˉ g'a te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ beh taˍ hoˆ taˍ laˇ ve pa taw, te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve maˇ biˇ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ caꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aˬ k'awꞈ peuˬ. Nawˬ ve baˬ, nawˬ ve baˬ hk'a yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le, jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve baˬ hk'oˆ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ nawˇ jaw daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aˬ hk'aˇ maˇ mehˆ k'ai kuiˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve chaw hui htaꞈ venˇbaˆ tcuhˉ baˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Cawˬ caꞈ nawˬ tehꞈ g'a kaˇ peuˬ laˇ, g'a kaˇ peuˬ laˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ha lehˬ hk'aˬ k'awꞈ peuˬ. Nawˬ ve baˬ, nawˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ la peuˬ. Oˇ a tuˬ, oˇ a tuˬ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le, jaˇ le. Yawˇ ngaˬ ve, yawˇ ngaˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ baˬ peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ ve baˬ hk'oˆ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ g'a suh ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo dawˇ